Good morning friends, lam sogo norong no tesia han hai apung kusang jarawo ke friends ong tabung angke ani gangla bari upjak fungjorani gorok chaun hunyai gangla koekta thai tongo ke korarok bong khaba bati koekta tori tong khaun bagai gorok sadra phunai khangna ni phaimani ke norok soe kari nai chongnan widim pulen simpathak jara ke yang thasia khagrana korasiko nuguni mangkhana kini kasara wati wairu unyai bethai ko korarok jori thangmikha ke tabuk ko wati thangmani ulo ge bufang to saw saini phaikha ani ji ke koekta rukungnyai khuisi khibimar kha o virus manjakata abo kaisanta kaisa solowo abo yarung tei rukhayuta koroni koekta phukimar kha khaling thangana ni ji ge abono bichito khaya phango bacteria ni karoni uta thai sugya ko tan bagai ngangke wati wai jakba kora motamoti chori thangmi ke bebangno paper bai khaimani ngangkana jeni friendsong mobai ke bufang kham ke paper sara khaimani ka asuk ngeta gorro ko kora ri chong thina ni kora bo thai ko mastabu tabo thaigani jorang khata ni ang roko tolani dam sabai re khatabo angke tam bagai ke ko tola thagi angke do jam sabai angke tolan demon thai pebio on bagai bo sakau kasimi eta bo sakau bo sarjakba gara kasimi ango saka thaime ango ta saka se gobang thai ko thaimaka ge abon bagai tolani dem sasoi bayo ya dem kasim kring ni di ge tolan dem rok nar khangke ko ruk sukrok bango on bagai tolan dem nar dia tabuk aging kang tolan dem nargi ja khangkaba phuka suk ko saka kusung mali eta tabo kora mangri chongbayo bosu beng kora mang naji yang kora mang waro par chongmekha tai ko ekdino mo swai nai onor norom khanorom esemia ko norok go ko ang hake krisi farming khaina musung khan channel na subscribe khaichondi tebo ketal nangun video update manana go watini bagai asuk bethai abong yang thangka nugi mangkhana nai aste go bethai kora asuk gbaya khoba thangnai rogo 30 kg 40 kg ma khago nai ang kai puro e kora hai napan khalina sina se bethai nge khoba ge gangla ka tang to thokjago kahno ge ko khajini sok ge simon to baksa borok khajinis no saimia gang ka khago kho saimano na jarus thaikam bazar red ngato taw kahamno tongo ko 17 টাকা ma hirok tongota gang to thangnayo asugoi phalmani ko pakiri ma bai baksano hnunyai pakiri ni siulasa or tabok bolai bithi isar na nang chongkha tan bang ke wate wire jakba ge phangas kisa ta khaiman bu phango mon bosoro no ki sa ke sing rohon nango tam gai ke taw ku sing roh kang borok saka datin kase chang ke borok datin puthai buthang che sakawo nta tolani demno jeskum sakar nang ke ha ke tolan thai pebe ke saka thayang nai bagi ke gani buri ke to asap thokjaya gangla no tamke kekha jinis nasi saiman jeta gang khato sawo kekha thokjaguta friends ong rok channel sajai tongke please channel ke subscribe khai di ke tinin baga sing hinai jotono na hambai